Нукуни, Джон, нукуни, Бас. Ой, бай, қолпырып кетсің ғой, тек жан басың гүлдеп. Қайдан тауып мына білін? Остановкада жатыр ғой. Кешке жатыр остановкада. Кеше ана топидің тойына барған жоқ па? Жеткен жері сол болған ғой. Жаным ау, күннің астында қалып кеткен. Жатыр аузы құрттап. Позор десейші, позор бұл. Ей. Мынау өлесің мас қой мынауыңа. Әлі мас қой мынау. Не дейді? Су сұрап атыр. Тілімде түсініп апсың ғой. Су сұрайды ғой. Тілімен ұшып ен су сұрап жатсың ба? Күйдіргі алқаш. Апам айтып жаныңды шығарта мен сенің, білдің ба? Бұл қосып. Айтпаса күлпаш, айтпашы. Бұл айтпайды екен, айтам. Мен те қанша сатып кетті білесің ба бұл сукаш? Айтам бұнды. Пускай таяқ жесін. Күлпаш қошы айтпай қошы. Неменеге жаның ашып қалды болған сонша ба? Ойбай, Накунайға емес апаға жаным ашып жатыр. Бекерге жүрегі ауырып давлениесі түсіп қалады ғой. Ой, настроениесі жоқ. Иә, бірақ шынымен мазасы болмай жүр өзінің ұлтақты. Енді мынаны көрсе не болады енді? Не болады? Неменеге алып келдік бұны үйге? Ойбай, дүйсені өлтіреді ғой көрсе. Білмей ма, дүйсен көрген жоқ па? Білмейді. Жексенші. Ол да білмейді. Тықтысай екен, қайда тығамыз? Құрыға тыған бақ тақырға жатқызып қойып. Ол қойсай көріп, ағаш үйге апап жатқызайықты отырсыздар. Қойшында сасып кеткен үйге қайтып кіргізесің мен? Ол қойшы. Кеттік, жырап барай үйге. Өзім көтер. Ей, тұр. Қойшы, Накунтай, күл, Накунтай, күш. Кетші. Ұқтаймыз қазір, күшті ұқтаймыз, күш. Орыстың өлігі ұқсатпайды. Жат, жат, жат. Кеттік, адам, нерсін. Осын да бір, ам деп жүреміз осын. Дүкке пайдасы жоқ. Зиянынан басқа.